Үөһээ Бүлүүгэ норуот депутата Александр Мироновка бюст арыйдылар. Александр Миронов Үөһээ Бүлүү уонна Горнай улуустарыттан Ил Түмэн депутатынан икки төгүл талыллыбыта. Үөһээ Бүлүү улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын нэһилиэнньэ үтүө тылынан ахтар. Улуус салалтата Ил Түмэн депутаттара Александр Миронов чугас дьонноро бары бииргэ мустан, төгүрүк остуол тула олорон норуот депутата улууһун туһугар оҥорбут кыайыыларын-хотууларын салҕаан, эбии саҥа хайысхалары көрдүүр сыаллаах мунньахтаатылар. Маны сэргэ күн иккис аҥарыгар улууска саҥа балыыһа тутулларыгар бары күүһүн биэрэн элбэх сыратын уурбут Александр Степанович мөстүнүн боруонсаннан кутан, бу балыыһа тэлгэһэтигэр Айхал аллеятыгар үйэтиттилэр. Бу оруобуна маарыннатан оҥорбут бюстара кини ис дууһатын эрэ тас көрүҥүн эрэ буолбакка ис дууһатын кини кытаанах санаатын эрэ көрдөрөр. Александр Миронов эр киһи сиэлинэн кыра эрдэҕиттэн аҕатын кытта от үлэтигэр булка-алка сылдьыһан спордунан дьарыктанан туруорбут сыалын ситиһэр буола улааппыта. Туһахтыыр хайыыр куобахха туһахтыыр этэ. Уонна биирдэ олоона кыһыны быһа туһахтаан биир куобаҕы ылан дьахайан үөрэн кэлбит түгэннээх. Сахалыы да курдук. Онон кини айылҕаҕа уруккуттан наһаа сылдьар сылдьарын сөбүлүүр. Маны тэҥэ Байхал аллеяҕа улуус үтүөлээх быраастара, доруобуйа харыстабылын киэн туттар үлэһиттэрэ, итиэннэ дойду бочуоттаах донордарын хаартыскалара үйэтитиллэн, ааттара көмүс буукубанан сурулуннулар. Евгений Тойтонов, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.